Aku ya habis makan pagi langsung tidur sampai mungker-mungker, perutnya kenyang ya tidur. Tolong ya mbak. Ini mbak masuk utangnya warak turu laku ya. Ya, Ini tempat kerjaku guys, ada kayu bakar, ada pawunan, ada kuali yang buat masak. Biarpun hewan seperti ada di Indonesia, di kampung, di gunung. Ya, ini dibilang kamar istirahatan buat mbahku, dan ini buat saya sendiri. Makasih guys.